Hello, hello, assalamualaikum. A kuamah tek ka page pan le prediction game pan in ah a thak in ah khatvei hong muak kik ngei maw. Tua tung prediction game ding hi le pen na theihsa mah bang vua Europa final maw, Spurs le Man U hi in ah, kimawl dan ding ahih leh khat nai pen page follow nai lo ten follow ding, tua khit tak ciang a hih video pen nang i wall ah share kik ding in ah, tua khit tak ciang a public ah share ding in ah, nang i prediction pen at ding in ah, tua pen screenshot ding in ah, tua pen hih original video na koih ding maw. Kimawl dan ding ahih leh pen first half goal kipia zah, tua khit tak ciang second half goal kipia zah, tua khit tak ciang in ah, min nih at thei ding in ah, tua sung pan a pen khat teitei man ding maw. First half result man ding in ah, second half result man ding in ah, min nih na sung pan a khat liamliam goal khum a pat dah, tuate pen winner maw. Hi in ah full time result hi lo maw. Hi in ah tua pen a khatna pen suci pen dollar 100 hi ding in ah, tua pen mi khat pan li ciang in a zawh a le a kibat a le maw, tua teng pen hawmsak ding maw. Hawmsak ding in ah li pan tung siah a phi man om a le tua teng pen me sawksak kik ding in ah, tua pan li mah teng khe ding in ah, li te mah hawmsak ding. Khat bek in a zawh a le lah khat bek pia ding maw, nih in a zawh a le lah nih hawmsak ding. Cih dan ziau ve maw. Thum in a zawh le zong thum in zong a phi man kibat a le thum zong kihawmsak ding maw. Cih na tua khit tak teh bonus ah bang koih ding hiam cih leh, ka YouTube maw, ka YouTube nai lo ten na subscribe sak un la. Tua khit tak ciang nang i prediction zong pen YouTube video na en a do maw. Hi in ah ken YouTube video pan a en kik ding na comment ah kua teng in no prediction pen YouTube video comment ah at maw. Tua teng khempeuh pen khatvei pen hih man tak ciang a pen me phauh kik ding maw. Hi in ah tua tung pen a kuamah tek a tawm pen maw, li ciang bang peuhmah man ding in bang lamen ngei maw. Kuamah tek good luck bo le, lungdam ei le.